muid chlánaí Vanessa agus Páraic agus tá cethir gasúran trúr inín agus má Coáin, so tá Ruby tá si rábhlíonn 10, tá cheantair 9 bliana, Páraic ó 5 bliana agus Céilí rábhlíonn, agus tá muid na gcónaí sa grocha leat má lena seo. Ní ráin chinne le duna aine ó híomh gasú a thógáil mar bhí sein gomach mu nGaeltacht. O sé plán bhí aine bheits nGaeltacht ar réanú som a bhí mu nGaeltacht cin fáil nach lárach muid Gaeilge agus na gasú sein a thógáil le Gaeilge. So feicsim héin na ráú na gasú a gáil háirtí do caint le chéile in Gaeilge. Tá si do gúsad na frásí seo agus na seanachla seo bheith an fádó. So feicsim héin go sé iontach na chluisis tú an os óg a láirt na frásí seo bhí an fádó ag má mógus de dó aber rúb. I think go sé iontach go bhfuil an Gaeilge ag mo chuid gasúr agus ag don colcearchaí tá háartarú. Cheantair, go fó! Bhíoch na seo sa, den bhíte glas le chuir sinna agus dá le bhíoch na. Sé méid bhecht tú dhéarmhaid a chud gasú Dáiríre, go mar siad sláán túlagus choláir delegations go mar an Gaeilge go láidir sa cheantair ná nóil siad. Mátá tú cuimrú bhlainn a dhéanamh, go háirithe mátá síime a chud gasú a chuir go scoil Gaeltachta. Mar is buntaiste allmhóirí go an fáiste na hainte ag a scoil. A Dáiríre tucha sí go náidir a leat na rééis tú géisteach leis muintir an cheantair a caint Gaeilge, tucha sí ad. Agus Dáiríre just déanamh. Agus is buntaiste má í go na gasú, go choláine.